Hola a todos, hoy os traigo esta deliciosa pasta carbonara. Para ello pondremos en una sartén el guanciale y lo dejaremos hacer. Se dora enseguida, él mismo ya suelta su aceite y mientras se hace ponemos en un bol las yemas de los huevos. 2 yemas por cada comensal, yo puse 6. Una vez las tengamos, las movemos y vamos incorporando el parmesano. Lo movemos todo muy bien, añadiremos la pimienta. Mucha pimienta, esto es indiscutible, se le pone mucha pimienta y le ponemos un cacito del agua de la cocción de la pasta. Una vez todo mezclado, simplemente ya nos queda mezclarlo con nuestra pasta, lo removemos bien y ya solo nos queda emplatar y disfrutar de esta pasta que está deliciosa. Nos vemos, adiós.